Ilusate ilmade saabudes tekkis mitmetel kalamaja elanikel mure. Nimelt ei ole nende kodu läheduses ainsatki sellist roheala, kus tohiks koos lastega sporti teha ja pallimänge harrastada. Kalamajas neid nagu suuremaid rohealasid, kus palli mängida. Kui jalutada, no, siis võid seda ka tänaval teha, kus näiteks palli mängidega. See on väga palju kalamaja pargi, kus on ka reeglistik, kus iga kell muru peale ei lubata. Ja ütleme, selles staadioni siin sellised rohealased ei ole. Et on küll koolides staadionid, aga sinna samamoodi. Need on ju kõik lukus. Eelmisel nädalal jõudis arutlus ka kalamaja Facebooki gruppi, mis jäi silma Põhja-Tallinna jalgpalliklubile JK Volta. Klubi kohe reageeris, avades kõigile spordihuvilistele kalamaja küljel asuva Rannavärava staadioni ühe osa. Kuigi me ei ole väljakut avanud, et meil on veel osad tööd tegemata, siis lastel lubasime siia väljakule mängima tulla. Ja juba on kasutatud ka seda võimalust. Kui vana teie poeg on ja kas ta on siis jalkahuviline ka? Jaa, ta käib jalgpallitrennis Tallinnas ja on nüüd sai just 6-aastaseks, aga noh, nii-öelda on ka noorem poiss ja veel noorem tütar, et hea meelega nii-öelda ongi sellise kohta, kus saavad nii-öelda kõik midagi nagu natukene askeldada. Rannavärava staadion on avatud argipäeviti 10. Hommikul 4. Õhtul. Muidugi on platsi kasutamine kõigile tasuta ja koha peal on päevasel ajal areenimeister, kellelt saab lastele sobivat jalgpalli laenata. Muide, tasub ka meeles hoida, et juuni keskpaigast alates saab hakata registreerima lapsi Rannavärava staadionil toimuvasse suvisesse jalgpallilaagrisse, kus saavad noored teha sporti, aga ka huvitavaid ja kasulike teadmisi omandada. Programm algab siis hommikul sellega, et hommikul teeme tund pooltest trenni, siis me lähme kas energiaavastuskeskusesse või siis mõnda muuseumisse. Lõunal käime siis söömas restoranis korralik toit ja seal on üks oluline detail, et need laagrid võivad tulla lastel tasuta.